Itu gambar Teh Gelas tu. Teh Gelas. Lagi memantau. Jagung, jagung. Hah? Miring motor ini, ya. Baru. Dak liar ya berarti anu ini. Muara Jaya nih, Bos. Kalian. Medun.